Iha orsamentu tinan 2026, Ministériu Justisa sei tau prioridade liu ba atividade notariadu, formasaun ba juís, prokuradór no defensór públiku sira. Ministériu Justisa ho instituisaun tutelada sira tersa ne'e halo audiénsia públika ho Komisaun A Parlamentu Nasionál hodi aprezenta relatóriu ezekusaun orsamentu tinan 2025 no planu orsamentu ba tinan fiskál 2026. Hafoin audiénsia, Ministru Justisa Sérgio Hornai informa, Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, Ministériu Justisa hetan millaun 14. Governante ne'e hateten orsamentu ne'ebé prevee ba Ministériu Justisa sei tau prioridade liu ba servisu notariadu nian, ba atendimentu públiku, liuliu kona-ba emisaun dokumentu ofisiál sira, formasaun ba juís, prokuradór no defensór públiku sira, no mós atribuisaun titularidade ba direitu partikulár no direitu superfísiu. Sentru Formasaun Jurídika Judisiária ninian, ne'ebé maka atu halo formasaun ba ita-nia juízes, prokuradores, defensores públikus sira, orsamentu por volta de 1 milhões de dólares e tal, para atu bele sustenta razaun sira ba iha formasaun sira, tantu formasaun inisiál, formasaun komplementár sira ne'ebé maka atu halo iha rai-laran, no mós iha rai-liur, ba iha tinan 2026 ninian. I ho programa sira ne'ebé mais prioridade, fó importánsia ba iha atividade sira iha rejistu, Diresaun Jerál Rejistu Notariadu, liuliu ba iha emisaun de pasaporte, ba emisaun BI, no mós ba iha rejistu kriminál, no mós ba iha emisaun ba iha dokumentu sira ba moris ninian, no mós ba iha livru assentus, ne'ebé ita tenke halo iha nasionál to'o iha munisípiu. I atu tulun mós ba iha servisu balkaun úniku ne'ebé ita estabelese tiha ona iha akordu interministeriál. Iha mós projetu balu ne'ebé sentraliza iha MPA, ita ko'alia kona-ba dijitalizasaun, ke ita haree kona-ba ID únika. Nune'e mós ita atu ko'alia kona-ba jestaun terras e propriedade, ke ita atu fó atribuisaun titularidade, no mós ba iha direitus partikulares, no mós ba iha direitu superfísiu, ka direitu privadu Estadu, no mós ba iha direitu públiku Estadu ninian. Aleinde ne'e, orsamentu tinan 2026 ba instituisaun tuteladas hanesan Polísia Sientífiku Investigasaun Kriminál iha orsamentu millaun 2 resin, Defensoria Públika iha orsamentu millaun 3 resin. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, Ministériu Justisa hetan liu millaun 12, no daudaun ne'e Ministériu Justisa halo ona ezekusaun pursentu 70 resin. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.